Марша догӀийла шо массо а, кегий доллушехь, бешахь йогу цӀере а хьоьжуш, шира хабаре ладоьгӀуш Ӏаш самукъадалар сан, къаьсттина хазахетара суна, со йоӀ хилар кепара шира дар дуьйцуш, и муха гӀоша тогӀа дуьйцуш. Тахана шуна дӀадовзийта лаара суна цхьадолу шира даар, и хазахинчу карла а йогӀуш, сайна ма-хьеххара, ас вовшахтохар ю ахьаран тоьпаш, чуьхций, муьста берам бу иза. Вай дайша хьекъал долу стаг муха къаставора аьлча, олуш хилла, собаре верг ву хьекъал долуш. Вайн нохчийн цӀийнан нана мухарг ю аьлча, хаза оьзда тешаме хӀусамехь йовхо латториг, цӀийнан бух ларбийриг ю.